Lus teb liab lus loj los rhom. Lus teb lus, lus teb lus loj los rhom. Tij Tsav Thoj tham Zalo. Zalo. Zalo nkauj tham. Los me, los me lus nkauj tes kom me muab me lub nib fais rau no, me tes me lub nib fais li huam, li huam koj puag lav kis viab yuav puag kev npam Zalo qev, tais Zalo li huam soj, li ob lub huam mas soj. Tsib lub xwb koj puag laj viab li, los xya lub xwb koj laj viab li qev. Nyob ntawd, nyob ntawd. Tus cuaj tsib xwb twb paub chaw nyob, tsis yeem paub ua li xwb. Coj mus txog cuaj tsib mas haj yam thab tau yooj yim tag. Tias, thab tau yooj yim tau dua yus cov Hmoob ntawd. Ib yam luag lawv tej tus Koom Tum thiab thawj Hồ Chí Minh thiab Phu Dab Lab. Tib thab tau zoo txab yom. Thab tau zoo txab. Thab tseem xyuas niam tais, xyuas niam tais nrog niam tais pw ib khub los tseg. Ntshe yog tus kuv tsis ntshe los tsis lam kis lawm. Coj me ntxhais Suab thiab me ntxhais Cob Tsib mas thab tau zoo. Mas đéo cần. Tus me ntxhais Suab, thab Suab koj mus, thab tau zoo txab. Mus thab Suab yuav Suab mus xyuas niam tais tsis paub tham lus Suab xwb. Niam tais no kuv tsis tau. Kuv tsis tau. Suab koj yim tham lus Hmoob xwb a. Kuv tsis tau. Tus Suab zog tuaj hauv Paj Laj Caw na, hawj ib xas mus na, me me ntsis na, nej caw na, nej nim caw na, tuaj tsheb kas na, tuaj tsheb kas xya teev twb tuaj na. Nyob Phwv Pam li yom. Phwv Pam xya teev twb tuaj ces twb muaj xyov ob teev. Tseem ib ua di tse koj ua tau, yam los kho pha kaus, tseem ib ua di tse koj ua tau, ua tsheb mas ib kas los ua tau qe. Tshuab tiag, tshuab tiag kom nco, tshuab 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 yim tham hluas nkauj. Tshuab kom nco tham hluas nkauj. Nkauj muaj ntau. Loj los, loj los twg los twg tog. Twg lus leej tib tib leej tib. Lus leej, lus teb lus loj los rhom. Tshuab li tas tshuab tsis tas. Sai, tshuab tias kom nco mas li ob peb tis npe xwb. Loj los li thiab. Twg lus leej. Lus teb lus loj los rhom. Tsis tau tas tshuab lawm. Loj los twg los twg tog. Twg lus leej tib leej tib. Lus teb lus. Los los rhom los los rog los twg los rau dab tshuaj qub. Tej lus, lus tej lus loj los. Lus tej li loj. Ntsoov ntsoov tshuab li. Twg lus. Tej xyaum mus saud los tshuab qho ni nco nco tiag. Xyaum saud los tshuab ni nco tiag. Hais lus tsis muaj zog tshuab, tshuab qeej nim sib zog. Me ntsis mus ces pog tias Paj Tsuas Paj ces ua tsis rov qab los. Zoo ntxaib, muaj muam thiab muaj pog los zoo. Tau zoo tsis tau zoo los thaum mas nthe twb tsis nthe muaj cis. Cov pog laus ces tus twg twb nthe ob txaj twg tsis nthe ni os. Peb tsis nug pog yws ntau tas keeb. Tus pog twg twb yws ntau. Yav tsuas yuav pog txoj yws tuaj mas. Cov txaj ntau cov txaj kib neeg. Tshuav pab hais lus. Lawv yws lawv thiaj hlub, lawv tsis yws lawv hlub tsis. Pog niam no mas hais rau tus twg koj hais tsis paub khib kiag. Hais ua tsi mas hais ua tsi hno ua tsi tsawm tab. Niam mas hais tus mas hais ua tsi mus tsi tsawm tab. Ua tsi hais tuaj mus ua tsi. Ua tsi hais mas hais khib. Ua tsi hais tsi ua tej nyob ni thiab txaus ntshai. Yog ua tsi hais ua tej txhwb tab. Ua dev tau. Ua tsis tau dab tsi thiab. Ua tsi hais txaus ntshai. Tsam me ntsis mas ncaws xwb os, thaum twg koj hais li. Thaum ntej cov ko tw ko nej tsis kam li. Thaum ntawd Ntawm Phiaj yuav dim mus nrog twb tsis ceg ntau lawm. Thaum Ntawm Phiaj yuav dim, Ntawm Phiaj yuav muaj ni. Ob txiv xyuas tas ob txiv khwv kawg mas yus mam li hais mas ob txiv paub tias lawv tsis muaj neeg tuaj xwb, yus swb yuav xwb. Yog ib yam thaum nws tseem xyuas nws ces yus hais kiag mus thiaj li zeej tias nws xyuas. Yog thaum nws xyuas kiag tas nws khwv kiag yus hais kiag mus lawv tsis muaj neeg tuaj. Liam noj txob. Xyuas yog nws pawg loj no mas tiam qes. Nws pawg me nws thiaj li xyuas tso qes. Nej xyaum xyaum na, xyaum mus saud los tshuab cov qub. Tshuab cov qub mas txeeb li tshuab kom nco nco tsis dais xwb, ces mam xeem xyaum. Mus tsev mas txhob ntaus ges thiab txhob xyuas tes yees tej, tseem yeej ntsawj kom yus nco nco kom neb cov nti tseem yeej ntsawj kom nco nco mas. Nco mas tshuab qeej mas tshuab kom nco nco kom tsis dais tas mas tuaj xeem kho tas hu neb cov nti qeej tshuab tsis zoo. Neb tshuab cov nti qeej mas neb tshuab phem phem xwb mas tsis zoo. Tshaib plab, tshaib plab tiag, tshaib tiag, tshaib tiag. Puas tau peb hmo li li, peb tsis ua hmo thiab. Pom tas neb tuaj dua niam tsis tau noj hmo tuaj thiab. Los tsis noj na, los ntuj tas los twb yuav pw na, thiaj tuaj hu ua txiv tsawm thiaj tuaj hu. Ua txiv koj hais koj tso txhob ntxuav, hais tus li li twb yuav pw koj paub thaum rau tes los mus pw thaum mus tsaug twb tsaug zog lawm. Neb tuaj mas neb txhob hu teem rau mas nyob tsev mas neb tuaj tej zaum neb tuaj tuaj ces kuv tsis nyob tsev ne. Ob txiv, pem muaj xeeb lawm los? Noj mov los mus tsham thiab. Tsuas tuaj mas kom ob txiv hu, ob txiv muaj Zalo mas kom ob txiv hu tuaj, tsis muaj neb li Facebook ne, hu Facebook tuaj ne. Neb niam xib fwb coob coob, neb txhob ua xib fwb na tsam neb. 0327. 884. 912. Tuaj neb hu teem tuaj, tej zaum neb tuaj tuaj ua ho tsis nyob tsev tej mas. Tuaj xwb mas. Muab los hu ua xib fwb na. Nam hauv nws twb muaj Zalo paj lub xwb yom. Zalo paj lub yom. Paj daim xwb cas, Zalo niam paj lub ne. Xib fwb, xib fwb ib xib fwb ob. Xib fwb coob coob txhob sov tsam. Xib fwb mas xyaum tiag kom xyaum tseem xib fwb coj tham li, xib fwb coob coob mas tus niam twb tsis tsab xeeb xyaum qeej kiag mas xib fwb. Txog tsev seb ntaus ges, txhob ntaus ges ntaus mas thiaj li mas xyeej txawm muab qeej los tshuab ntawd las. Zaum tsawv li ob, zaum tsawv li ob mus ntshe nco zoo txab tshuab qeej na. Xyov thaum tag li poj nco tag yog li poj ntaus ges ntau cas li poj tsis nco kiag kag. Zaum tsev xwb kag ntaus ges xwb na. Npe sau ees fwb no, tsis paub npe. Cov sau lub kas kav tseb tau lub zis ni os. Fwb, tsis paub sau fwb. Teem yees mas poj xyuas poj, poj tsis pub xyuas lawm tsis muaj teem lawm. Poj xyuas poj xwm nyeem tsuas lub ni tej. Ob tso xyam cas ob tso tau xyam tau. Tso cas.